Hadin baka KAGC kelayo ke menjur na ulat kecela habde baka an ke bertip ka Khasil Autonomous District Solid Waste Management Act aja arpau ka badai ka wei ka an ke bela aibor ka council bani terekam ringkat bat kisnong kitau ringkat bat kima fair bante lakam habde baka huat ke suba hak kisnong kitau na kaliang ka council ban berklanya kita ya jingtemu kelayo bantai ringkat lang bat ka World Bank ka badai ka kenhun ka ba ajerap senyang pisa sekiri ba fair ke badan kam. Mentaka sengi nak kalian ke council ringkat bat ki he jong ke World Bank ki berkentup ya Kit Newman ubadai waste specialist ringkat bu asudha ubadai urban specialist jong ke World Bank hapo jilam jong CM ke council ubah penya sing CM kira banjuk jat ha ke office trekam jong ke Himamelim sibenta ban a ki trelang ban la ban khoj ya kinyut bat ki jabo jaban khamtam ki badai ki solid waste nak kalian ke Hima hapo jilam jong menteri Khaluki kila tempau jiskuman ke bakrau ya ke jiwan yuk jat jong ke official member jong ke World Bank ban kaliang menteri Khaluki ulong ba kumbalong menta ke jiwan jong ke official jong ke World Bank kalong hi ke thong ba khamade jong ki gede batun khoj ya ki jabo jaban khamta mi kinyut kinyer ki bami na po yodu ulong ru kumbalong menta kinyut ki bami yodu bonsin la shubrat batch po Martin kalon ra ru ke jinge ke bakrau ke Martin handai lada kane ke kam ke ba nakaliang ke council ke themu ban le lada onla ba perkut ka long ka jing mentoi ka bakraw ya ka yodu badru kumju ya ka jelahi baro ka we lagi kubur hadin ba PHDC kala yo ya ka jing menjur na ulat ke jelam eklia hakabai dei ba ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act ajar apo kani ka act la aibor ya ka district council but ban ya trailang bat ki hima bat ki shnong bat ki right of hair hapo kini ki santli ki district namta banwara ka jingte lakam ya ka jingkut subah shnong ki kham kini ka solid waste management te hakabai dei bat kani na kaliang ka executive committee jo ka Khasi Hills ni la wanra monthly ki program kata ka solid waste management program ka penting ko ke bangilet na kaliang ka council kalong bangin ai ki kali kit nyuk sheki arpho tam tli kishno kum kadak jo kaching sedang jo kedik program te kam kun tang kata ka baar hapo kan ka solid waste management program ko jungi ngi buru bangi ngindan ya ka thong banla penten keladun yang sehisian ya ka ki mamelim ka mapen bakmi ya kali ka yo tenrai ka yo niam ka bangi ong ka yo do te kani dika kawat kabaan ka fees kabaan ka bangi ngin shimti barla ban penkeladon barwara jingkut jing suba bat hakiliang bo her te kabalai pat mentang ya trailang bat ka World Bank namta ban yo shushu naki ya ke jingmut kiba biang kakung gajuk mentang khnang bangin la banwan penwandur ya ka plan ga jongi kumno ngin ya ben ya trailang bat ki hima bat ki shnong nan ne shima tingila wan panjuo yang kibabun li kishnong yang kiwa kibadan ko social ila ikendu ikdorba shnong ila ikendu tai ka hima bangin ya sutu jingwat pakawal bang kumno bang ngidon ya kataka traditional system ko ngidon ka bangi penne equity ke dustur ke jungi kumno ngi trekam let's say kai kataka riti sinshar khadang ko ngidon kariti sinshar akatit kahima kariti sinshar akishnong kitau nang bakani ke jing penuan dur chungi ye kani ka plan ke ngidon kan long ka bejo tingilawan ru benen sipo Martin ni babun ha ki kishnong baha po molai kamtam ke baha po Imam Melim kila dan ke jing hut bidim ke Martin ba kambit kampiang ke jing putre nam ta ban lumi ki nyut hantai lawan ra ke jing sma itu lawan ra ke jing bombit kampiang namun tadi nong shnong tu po marjan shnong te nama tadi tahu kan yang ni kum kan council kum nong kman ngidon ya ka jingkit clear ngidon ka responsibility but ngidon ru ka jing sukya ka jing no concern nam ta ki ba nong shnong nama tadi tahu ni wan ban juo ipi partnership ngani kendu yo vice chairman jo committee ayo ngan saya tu company habede ba ka jinglong jingman jo committee to store jungi habede ba ka kata te ngila don lupa ka system ka biang satang ka plan kumno bangin ya chikmat don rekam te nga kelmet scam ba naka office jong CM jong ka hima melim apo ka jelam jong pa im ainam barki bakraw barki basan barki menteri maro
hadu ki staff ki officers kin ai ke jing tre lang bat ni habe de ne ka thom kami Kolong ka ngira ni hima ni pedang brom ya ke jitumnya jauh ini siam brom sel tidak sisiam ila penting ini ba tidak ke official na ka government ki bangwan ni kundu ya ka hiyo milim mutaksi tengi da kalen ka dorbari kita subha bangi sutra ru habangi ba ke jingwan lam jugi ki nungiram na kuwal bang kumbagi la pisai do ke jitu lum ta ke jingku ju subha habangi pen ilum baki local news ni ba ke do ke jing simkya ini kisni i snong kitau i bahap ko sam ju milim dan kalen ke milim itu tahu ke jing sutra bani community ba kini kita bol ke bala simti daga dusun sil ba wol bang golong banura ya ke jiku ke jisuba kabar pat kaji gunduk ke bamenta kasni kumbang na ekran golong kajing diram yang nanti golong ya kajing kuit ya ke yudu makum kalau menta kinyut ki bumi ke yudu balik berat makan amruna ya ke saus truk sisi di ladang yo bende trelang yo bende pembaik bagi ekspor maka wobang latsai ila bantu tolong bisa ya untuk umar ubah diberiu kira pentai iki bacot bumlong si bom penukam ting community ba ra kajing lam bajong siam berburu muzungi community ba kayo duk in sipat ya kajing tunat hakabang nila ban penbu ba ban pendekai nyut kibala ban penlapat sa kajing kan hinyut di bala yo nak kata te kampung kajing kran kampung kajing kran te ingin sedang pembet ada kadang minta kadang kajing pasal jing dengan sesiang buat ni dah bisnis kan ni hima dengan sepet yang buat teman-teman tahun ada mengelim buat kejadian peran kan projek ya kan projek bagi tulu mentah kalau ingin fokus suatu terhayuk maka yo du kena gajaka ko bun plat ko jindi ini nyut te ngin pli jumot sa hayo du pumno ban pembet bahaya kata nyut kilo ba pot kilo pat bopot hibopot lagi formalities ke ba ini nak himang sesiang betul official kalau 4 jet 4 tip ya kazakaru coba untuk kinyot di bumi ayo mentatin segregate mentah ka jiwan ki dua first time mentah sini kiwan yuk sat mengko mentah sini kibubun ki jenar kisah ke bangun senang dulu ni iba upaim no kemudian kanile naman panjirap naka bulgan nam taban na ni dina shu yudo ngim sinu so kilti omde tang naka wolba naka dusung selu kumbala kren gajing kundai bidon sibung gajing berkat mentah dulu naga state command do approach tementangin aku sampai wolba kan wish ba kini ki authority bangila ban yo jimuntoy na mentah ban pedi tanap ban penpu ba sesin ya kudu besar